Videomateriallar Gagauziyanın gözellii hem zenginnii için türlü auditoriyaya hazırlı. Onnar gagauzların zengin kulturası için, arhitektura yapıları için, tabiatın gözellii için hem turizm uurunda kolaylıkları için. Roliklär biznes adamın İgor Ganinın yardımınnan hazırlanıldı. Привет музыкантам Гагаузии! Приехали посмотреть, как вы живёте, ваши традиции изучить, кухню попробовать. Идея пришла тогда, когда я понял, что это нужно, когда я сам познакомился лично с Гагаузией, когда я понял её потенциал, я увидел то, что потенциал Гагаузии можно связать. İdeya o zaman geldi, açan kendim tanıştım Gagauziyaylan da annadım, ani bu lääzım. Gördüm, ki avtonomiyanın potenţialını var nasıl bizim becermeklerimizlän ilerletmää. Logikaya görä, dooru olaceydı yapalım bişey, ki region ilerlesin. Devlet buna yardım eder. Bän kendim diilim Gagauziyadan, ama düşünerim, ki diil lääzım erindä durmaa, ama ileri gitmää. Пошло дальнейшее движение, оно будет, оно обязательно будет, и оно, как по мне, будет большим. İş hem alış-veriş bölümündä Turizm milli asoţiaţiyanın başı Svetlana Kazak nışannadı Gagauziyanın turizm bölümünü ilerlemesi için önemli adımnarı, angıları yapılêr avtonomiyada. Мы с вами переживаем очень непростое время, очень сложное. Но когда мы сегодня говорим о туризме, Biz büün zor vakıtları geçireriz, ama açan turizm için laf gider, gözellik enser. Bunun maanası o, ki Moldovada hem Gagauziyada turizm yaşayacek. Туризму быть, туризму Молдовы быть и туризму Гагаузии тоже быть. İnvestiţiyaların verilmesi için regionun ekonomikasına iş erlerinin açılması için avtonomiyanın başkanı İrina Vlah İgor Ganiyaya Gagauziyanın şannı yaşayanı adını baaşladı.